Vaatad sellele vanale majale peale ja mõtled tõesti, hoiad peast kinni, et kas on nagu mõtet. Ja teinekord tegelikult ei olegi mõtet majanduslikult. Aga see on väljakutse on see moodne sõna vist. Sa näed seda osmi, mis on nagu lääbakil ja siit mäda ja sealt mäda ja siis sa teed ta korda ja siis sul on nagu, tekib selline nagu joovastus natukene või selline, et jess, tehtud. Mõnel palgil on suur lõhe on sees ja see kohe muudab sul nagu heli ära, ongi õõnes heli, aga palkisi on täitsa korralik. Rusikareegel on, et kui 2/3 on veel nagu korralik, et siis on nagu majanduslikult mõttekas. Lahti võtta, siis mõistlik on kogu see asi dokumenteerida võimalikult nagu hästi. Sarikad maha, võtame ta lahti ja viime ta siit ära. Ja siis me paneme moostes, kus on meil töökoda, hakkame teda siis üles putitama. Iseenesest on see nagu väga hästi tehtud saun. Küll kohati nagu puuhalgudest või sellist küttepuust kokku pandud, et juppidest siit ja sealt, aga võib-olla see on lihtsalt maja ehituselt näiteks järgi jäänud juppides, mis on saunaks vormitud. Aga vaeva on siin nähtud päris palju. Kiilusid on pekstud ja istub väga hästi koos. Teinekord lausa tüütu, ei saa kätte. Sa võid vaadata küll visuaalselt, et et siin on umbes 1/3 jagu on mäda, aga kui sa lahti võtad, siis see hoop võib päris karm olla. Selle hoone puhul siin ka tuleb ikka tunnistada, et on nagu rohkem mäda kui alguses arvatud. Ehitamine kui selline tuli sellise suure hooga 11 aastat tagasi, kui ma läksin ühte Palkmaja ehitusfirmasse tööle ja seal hakkas kangesti meeldima. Selline, ütleme siis putitamine, mulle lapsepõlvest saati meeldib. Eks ta olegi vaev. Selge, see ongi nagu vaev, aga sa näed oma tulemit ju praktiliselt kohe. Arened silmnähtavalt, et see teeb nagu siukse hingele nagu pakub kohutavalt rahuldust. See on ju ehituskunst. Loomulikult ma üritan nagu võimalikult palju vana säilitada, aga teinekord lihtsam on panna uus selle asemel. See on nagu super sammal ja 15 senti on kiudu. See läheb lihtsalt nagu tunde järgi. Ja tunne peab sisaldama ka seda, et käbisid sisse ei jää. Tähtis, et sa paned kiu, paned nagu ikkagi risti üle palgi.
kursustel ongi käinud nii professionaalid kui ka täitsa need huvilised, kellel pole nagu varem üldse mingit puutöö kogemust, aga on kange tahtmine. Suitsusaunad on tihtipeale väga kapriissed. Ükskord tuleb ja teinekord ei tule ja see ongi see pool päeva tegeledki sauna kütmisega, võtadki selle nagu aja endale. Ega muidu ju võro ja seto keeles ei ole laupäeva nimetus puulpüha, et ongi nagu pool päeva on püha, käidki sauna juurde ja tegeled sellega, et tööd ei tee. Suitsusaun on ikka niisugune nagu mõnustamise saun. See on ikkagi nagu teistmoodi, seda peab nagu inimene ise kogema või nagu tunnetama.